Vergi muafiyeti de devletin bu politikalarından birisi olabilir. Der ki, şöyle vergi almayacağım. Birisinde kazanç vergisi, başka muafiyet olabilir, taksitlendirme olabilir ve bunun yüzdesini azaltma olabilir. Gümrük vergilerinden tamamen muafiyet olabilir, taksitlendirme olabilir. Asgari ücretinin ücretinden vergi indirimi olabilir. Yatırımcının karlarından vergi indirimi olabilir. Gümrük taksitlendirmesi muafiyetleri olabilir. Tesisler için bono. Bir arkadaş geldi biraz önce bana, tahvillidir efendim dedi. Bono da denir arkadaşlar tahvile. Bono, hisse senedi, aksiyon, obligasyon, tahvil gibi kelimelerden bilhassa ikisini aklınızda tutun, iki çift kelimeyi aklınızda tutun. Aksiyon, hisse senedi demek, pay senedi demek. Doğrudan doğruya ortak olursunuz. Kârıyla zararıyla batarsınız, çıkarsınız o firmayla beraber. Buna aksiyon denir veya hisse senedi denir veya pay senedi denir. Obligasyon, Türkçe'ye tam Türkçe olmayan biraz Osmanlıca bir kelime. çevirme, konvert etme kelimesinin Türkçesi olan paraya çevirme bir gün manasında bir kağıt parçasıdır. Ona da tahvil diyoruz. Obligasyon da denir. Orada size %5-10 ne vaat ederse onu verecektir. Devlet tahvili diye bugünlerde kaç seneden beri iç borçlanma için devletin çıkardığı tahvillerde nedir? Devlet buna uyacaktır. Yüzde kaç vaat ettiyse. Ama devlet tahvili çıkarmayıp da bize deseydi ki sizden para toplamak istiyorum. Bunu da borç olarak istemiyorum. Filan yerde kurduğum filan fabrikanın hisse senedini satıyorum deseydi biz o sistemin hem o üretken sistemin, o fabrikanın hem ortağı olurduk, hem karını senelerce fabrikanın ekonomik ömrü boyunca devletin diğer buluşturduğu diğer ortakları ve kendisiyle birlikte o paya ortak olurduk, o kâra ortak olurduk, senelerce yerdik. Ama batarsa da batardı paramız. Evet oğlum, anlaşılmayan nedir? Paramız onlarla beraber batar da. İşte bu hisse senedidir. Böyle para toplayamıyor devlet. Köprüyü satarak, hisse senetleriyle köprüyü satarak, köprünün gelirlerini satarak, köprünün tamamen mülkiyetini, gelirlerini, istikbaldeki gelirlerini satarak, ki aynı şeydir aslında, mülkünü satmakla aynı şeydir. Çünkü her şeyin bir amortismanı vardır, her şeyin bir yıpranma nazariyesi vardır, bir ömrü vardır. Efendim, bir hayli de uzundur. O uzun dönem boyunca gelirleri satmak adeta köprüyü satmaya eşdeğerdir. Keban, Atatürk Barajı vesaire gibi santrallerin inşası için kullanılmak üzere köprü hisse senetleri çıktı piyasaya 1980'lerde, 82-83'lerde. Ondan sonra onunla öbür yatırım finanse edildi. Tekrar o satılıp başkası, tekrar o satılıp bu zincir devam etmedi. Bu zincir devam eder, bazen batar, bazen çıkar ve mütemadiyen insanları devletin yapmış olduğu bütün kuruluşları bir gün doğal bir şekilde özel sektör demeyelim de milletin bütün fertlerine devretmiş olursunuz. Bu sistem devam etmedi. İç borçlanma sıkıntısı doğdu, ihtiyacı doğdu. Bu sefer iç borçlanmayı da böyle bir şey vaat etmeden tahvil çıkarmak suretiyle 1993'ten itibaren belki 1 milyar doların altında olan, bilmiyorum şimdi ne söylesem yalan ama çok küçük bir rakamdır. 1 milyar doların altında olan iç borç miktarı bugün 100 milyar doların üstüne çıktı. Bu işte tahvil suretiyle devletin milletine borcudur. Ama bir firmanın borsada dolaşıma sokabileceği hisse senedi ve tahvil ihraç edebilmesi hakkı kolay kolay bir firmaya devlet tarafından verilmez. Ne zaman verilir? Bu 6. maddede gördüğünüz gibi
tesisler için bono çıkartılması imkanının tanınmış olması diyoruz. Eğer alır projeni destekleyeceğini vaat ederse, sırtını her manada sıvazlıyorum diyorsa devlet, o projeyi güzelce bir inceler, neticede özendirici, teşvik edici, devlet planlama teşkilatının planlarına girmiş stratejilerine, kalkınma stratejilerine uygun bir iş yapmaya davet etmişsin ve sen de gitmişsin o coğrafi bölgede yapmışsın. Bilecik'te yapmışsın. Bozüyük'te yapmışsın. Bakın, Bozüyük Bilecik havalesinin ve Bilecik bile demiyorum, Bozüyük havalesindeki sanayileşme hamlesi 80 senelik bir hamle değildir. Nereden baksanız 40 senedir. Hatta 40 sene dediğiniz zaman Sümerbank Seramik Fabrikası'nın lafı vardı oralarda. Bozüyük Seramik Fabrikası. Belki de ekonomik ömrünü tamamladı da Bozüyük Seramik Fabrikası'nın yerinde yerler esiyor belki de. Ama benim fakülteye girdiğim yıllarda, 1960'larda kurulacağı söyleniyordu. Seramik mühendisleri arıyordu Sümerbank. Amerika'ya elektronik ve seramik mühendisleri olarak yetiştirmek üzere adam arıyordu. Bu 1960 yılıydı. Sonra kurdu da, biliyorum, arkadaşlarım orada çalıştılar. Zannederim ekonomik ömrünü tamamladı. O kadar çok özel sektör firması oralarda yer etti ki belki de devlet orada o iş kolundan kendisi çekildi. Pek çok şekilde bu coğrafi bölgelere devlet destek olmak üzere bu vaatlerde bulunur. Sen de projeni götürürsün. Sana birçok vaatlerde bulunur. Bu vaatlerden bir tanesi der ki ben senin çok ciddi bir adam olduğuna inanıyorum. Kuracağın sistem çok ciddi bir sistem. Şu bankalardan kredi alman için hem de şu kadar kalkınma bankacılığından kredi alman için şu kadar dönem, şu kadar yıl ödemesiz, şu kadar yılda ödemeli dönem olmak üzere şu kadar düşük faiz haddiyle kredi alabilirsin der. Bu yolu da açar. Kendi kendine finansmanını sağlamak üzere kurulduktan sonra belli bir müddet sonra, biraz deneme üretiminden sonra, biraz deneme üretiminden sonraki birkaç yıldan da sonra sen bunu da ihraç edebilirsin der. Hatta şimdi bile ihraç edebilirsin der. Karşılığında bir şeyler göstermeyle şart koşabilir topluma karşı. Şurada tepe başında kimler Eskişehirli parmak kaldırsın? Tepe başında Anadolu Üniversitesi'nin Tepebaşı denen yerinde bir şu anda Gazi Lisesi var. Anadolu Üniversitesi'nin bünyesinde. Orada Hastaş adıyla birkaç bina, sonra orada yetişen kimya mühendisleri, Eczacılık Fakültesi de hala orada. Eczacılık Fakültesi'nin bulunduğu bina. Özet olarak bu. Orada kimya ve Eczacılık Fakülteleri, sonra uzunca bir müddet sizin şimdi bulunduğunuz Mühendislik Fakültesi, Devlet Mühendislik Mimarlık Akademisi olarak senelerce orada bulundu, o kampüsün binalarında bulundu. Orada arkadaşlar Hastaş diye bir kuruluş başladı ve bono ihracıyla vesaire insanlar tam hisse senedine ısınmışken bir yolsuzluk oldu. Türkiye'de bu dinamit gibi tesir etti. 1960 öncesi sonrası o kadar o yıllar. Toplum hisse senedi almak suretiyle böyle iştiraklere, böyle kuruluşlara iştirak etmeyi bir hayli şevkle, istekle tam bu işe sarılmışken eli soğudu. Bir takım kötü şeyler oldu.